Cześć, witam Was w 172 vlogu. Dzisiaj też nie będzie za długi, ale myślę ciekawy. Dzisiaj będziemy naprawiać spłuczkę. Może naprawiać to za dużo powiedziane, bo to jest kibelek jako całość. To jest chińskiej produkcji i tam już i zawór napełniający nie trzymał, i spustowy nie trzymał, i przy spuszczaniu wody się zacinało. I tutaj z klientem umówiliśmy się, że z tego Chińczyka zrobimy Polaka. Jakby to nie brzmiało. A co dokładnie? Dokładnie, że wymieniamy całe bebechy, wszystko i zostawiamy tylko ceramikę, bo no ceramiki wiadomo nie wymieni się. Czyli wymieniamy zawór napełniający, zawór spustowy, uszczelkę między pojemnikiem na wodę a muszlą. No i śruby, bo śruby też tam były plastikowe, uszczelka z takiej twardawej chińskiej gumy, zresztą zobaczycie. Czyli rozebrałem całą spłuczkę, wyrzuciłem wszystko, wszystkie te mechaniczne, niemechaniczne części, wstawiłem wszystkie części polskie i poskładałem to na nowo, także wszystkie te części, które były do wymiany, są wstawione nasze, rodzime, polskie, a ceramika została tylko oryginalna, chińska. Powiem Wam, że teraz generalnie te chińskie kibelki trochę się poprawiły, generalnie rzecz biorąc, bo pamiętam te pierwsze, co kiedyś się pojawiały, to przy składaniu już nie szło tego złożyć, że tak powiem, żeby coś nie ciekło, żeby coś nie działało. No ten, co teraz tutaj zobaczycie, no działał 5 czy 7 lat, czyli powiem Wam, że naprawdę zadziwiająco długo. No ale przyszedł czas, no to też zależy jaka woda jest, bo miałem taki przypadek, że po 10 latach, a w zbiorniku było czysto, jakby tam nigdy nie był używany. A mam takiego klienta, co regularnie co pół roku mniej więcej jeżdżę i wszystko wymieniam, bo jest tak zarośnięte kamieniem, jakby ktoś tam piachu nasypał. Także no wszystko też zależy od wody, jaka woda jest, jak twarda woda, i nie zawsze wystarczy wymienić uszczelkę czy obczyścić uszczelkę, bo guma też, jak jest twarda woda, ta guma twardnieje, ona nie jest taka elastyczna, też nie przylega i wtedy nawet wyczyszczenie z kamienia tej uszczelki, ja tu mówię o zaworze spustowym, nie da tego efektu, że tą wodę w 100% będzie zatrzymywało, że gdzieś tam lekko będzie się sączyć. Także nieraz zależy właśnie od wody, mówię, bo są rejony, gdzie jest woda miękka i tam naprawdę bardzo długo to wszystko może być i nawet jak trochę kamienia zajdzie, to wyczyści się i dalej to będzie hulało. A jest tak, że jak woda twarda i kamień straszny, to te uszczelki robią się twarde, przestają być elastyczne i wtedy można cuda na kiju wymyślać i to już nie będzie uszczelniało. No ale w tym przypadku powiem Wam, że prawie 5 czy 7 lat to naprawdę zadziwiająco długo, chociaż no i kamienia też nie było aż tak dużo na te lata. Zresztą to wszystko zobaczycie. Tu nie będę Wam wszystkiego mówił, zapraszam do oglądania. Oczywiście wszystkim bardzo dziękuję za komentarze, za suby. Także mobilizujecie mnie do robienia kolejnych materiałów. Także cóż, zapraszam do oglądania i do zobaczenia jak zawsze za tydzień. Trzymajcie się, cześć. No hej, cześć. Dzisiaj jedziemy spolszczać kibel. Nie, poważnie. Mam tak, do ogarnięcia chiński kibelek.
No i tam będziemy wymieniać bebechy, czyli zawór spustowy, zawór napełniający, generalnie uszczelkę między tym pojemnikiem na wodę a miską sedesową, no i śruby, czyli kompleksowo. Tam po prostu przecieka, nie trzyma wody jeden i drugi zawór, ale te śruby, które łączą pojemnik na wodę z miską sedesową, są plastikowe, także średnie, powiem Wam, także to wyrzucimy, no generalnie wszystko wyrzucimy, tylko ceramika zostanie, a wszystko inne damy polskie, nasze, rodzime. Nie, śmieję się, ale trzeba tam wszystko wyrzucić, wymienić, bo tam klient się zdecydował, żeby już kompleksowo mu zrobić, żeby zapomniał, bo no, wiecie jak to jest z tymi tanimi chińskimi kibelkami. Dopóki się złoży, to jakoś tam trzyma, choć też nie zawsze. No a później się sypie po kolei, także nie będziemy tam pojedynczych części wymieniać, tylko już wszystko od A do Z, czyli jeszcze raz wymienimy. Aha, no zawór napełniający jest pionowy, nie boczny, tylko pionowy. No, także ten zawór napełniający, zawór spustowy, uszczelka i śruby, czyli wszystko co poza ceramiką. Także nie spodziewam się jakichś tam niespodzianek, bo no, teoretycznie nie powinno być, nawet jak się nie będzie można rozkręcić tych plastików, to plastik to można wyłamać, nie? Są kruche te śruby, także tam co ja miałem mówić, tam nie powinno być żadnych jakichś tam niespodzianek szczególnych. No a kibelek już kiedyś tam nagrywałem chyba, jak robiłem, tylko nie wiem, czy ten właśnie chińszczyznę przerabiałem na polski. Nie wiem, czy Wam to pokazywałem, ale jeśli tak, to było dawno, warto odświeżyć. Zresztą tak jak mówiłem już niejednokrotnie, że nieraz robota niby ta sama, ale inna. Także co, jedziemy i do zobaczenia na miejscu. No i tutaj właśnie tak zastałem to, czyli tutaj wodę jeszcze zakręcam. Ten garnek tutaj służył do tego, żeby ta woda nie leciała, dociskało się, także no taki patent. No ale to wszystko musimy właśnie rozebrać. Jak widzicie, mechanizmy made in China, to wszystko będziemy wyrzucać, czyli tutaj to co da radę od góry to ściągam, tutaj najpierw ręką wychlapuję wodę, no ale oczywiście później to wybiorę, bo tutaj do sucha trzeba wybrać, bo te plastikowe śruby, jak się je odkręci, ten pojemnik na wodę i to ta woda zleci na podłogę, a tak to właśnie szmatką wybrać do czysta tą wodę do sucha i wtedy można spokojnie te śruby odkręcać. Później założę już te polskie śruby i skręcę, także nawet i z pełnym zbiornikiem wody będzie można odkręcić ten pojemnik i woda nie wyleci. No tutaj przy tym rozwiązaniu trzeba wodę wybrać do sucha, żeby móc rozkręcić zbiornik na wodę właśnie z resztą muszli. Także tutaj szmatka i wybieramy do sucha. Wtedy nam na podłogę tam pod muszlę nic nie poleci.
Tam oczywiście ręcznik leży, no mogło to na ręcznik zlecieć, no ale po co, jak można wodę wybrać sobie. No, także w sumie wodę mamy wybraną. Teraz będziemy mogli rozkręcić ten zbiornik na wodę. No to wszystko będziemy tutaj wymieniać, a żeby wymienić zawór spustowy, to trzeba to wszystko rozebrać. Tutaj jak widzicie wszystkie nowe części, zawór napełniający, spustowy, śruby i nowa uszczelka. Teraz tak, no wodę tam jak widzieliście wcześniej zakręciłem, teraz mogę odkręcić wężyk. Wężyk zostawiam, bo wężyk w dobrym stanie był, także wężyka nie ruszałem. No i tutaj teraz, jak widzicie, te plastikowe śruby, to wszystko oryginalne, chińskie jeszcze, także to wszystko będziemy wymieniać. Tutaj tym moim kluczem poluzowałem sobie tylko i ręką wykręcam. Jak widzicie, ta śruba już cała lata, także no, nie jestem zwolennikiem tych plastikowych śrub do łączenia tego pojemnika na wodę z resztą muszli. Bo tu na dobrą sprawę, jakby się nawet ktoś mocniej oparł, to te śruby potrafi wyłamać. No i jedną wykręciłem, teraz z drugiej strony. No i mamy generalnie wykręcone. No i teraz zdejmiemy pojemnik, tylko na deskę sedesową położę czystą ściereczkę, żeby no nie porysować deski. Deseczkę, czy znaczy ściereczkę, czy kartonik, co to kto ma pod ręką. No i kładziemy muszlę i teraz tu widzicie stara uszczelka, to też idzie precz. I teraz, żeby ten kosz wykręcić właśnie od spodu, trzeba odkręcić tą nakrętkę mocującą. Tej gwint był zakamieniony, no nie szło to za lekko. Ile dało rady ręką, potem znowu musiałem tego klucza użyć, bo no, kamień blokował to wszystko. Czyli tam od środka przytrzymuję, kontruję, a z tej strony odkręcam. Czasami gładko idzie, szybko, a czasami jest tak, że trzeba po prostu to ściąć, bo chodzi o tą nakrętkę, czy wyłamać, bo no, nie idzie w ogóle odkręcić. To zależy, ile w wodzie jest kamienia. No i kosz mamy wykręcony. To też oczywiście idzie na śmietnik. No i jeszcze ten zawór napełniający też oczywiście wykręcamy. Wszystko właśnie, jak jest ten pojemnik na wodę wykręcony, to wszystko fajnie się montuje, jest wszędzie ładny, fajny dostęp. Sam zawór napełniający można wymienić bez demontażu pojemnika na wodę. No i teraz, tak jak demontowaliśmy, teraz montujemy. Czyli zaczynam od zaworu napełniającego.
I tutaj przy montażu tego typu zaworów no trzeba przypilnować. Jak widzicie, tutaj taka uszczelka stożkowa jest, żeby ona idealnie ładnie się tam wpasowała w ten otwór w zbiorniku, żeby gdzieś tam nie szło na bok, bo może po prostu ciec i same dokręcenie niewiele da. Czyli ten cały stożek musi się w tym otworze w ceramice znaleźć i wtedy możemy to dokręcić. I dokręcamy do oporu, oczywiście z wyczuciem, ale do oporu, żeby ta uszczelka tam się w tym otworze zaplaszczyła, rozplaszczyła. No też nie wolno przesadzać z dokręcaniem, bo można po prostu ułamać, to jest plastikowe. No i teraz zawór spustowy. Tutaj wyczepiam sam kosz najpierw i montuję sam kosz, czyli tak jak demontowałem tamto, kosz od środka przekładam i od spodu nakręcam. Uszczelka zawsze powinna być na koszu, nie na nakrętce. Teraz kluczem dociągam. W niektórych tych zaworach jest taki plastikowy klucz dołączony, a jak nie ma, to takimi szerszymi szczypcami. A jak ktoś ma parę w rękach, to i ręką dokręci. No i teraz oczywiście nowe śruby. Tam jak widzieliście, były te plastikowe śruby, jak się odkręciło od spodu, to one całe odchodziły. No w tym przypadku tutaj już metalowe. I tutaj no nie będzie takiej możliwości, że woda poleci przy wykręcaniu zbiornika, bo będzie te śruby najpierw są skręcone ze zbiornikiem, a potem do podstawy muszli. Czyli przekładamy i też trzeba tutaj przypilnować, żeby te stożki w tych otworach się tam równo znalazły. I teraz najpierw podkładka gumowa, potem podkładka metalowa i nakrętka motylkowa. Przepraszam, zwykła nakrętka, a motylkowa będzie szła później przy łączeniu. Czyli tak jak widzicie, podkładka gumowa, metalowa i teraz zwykła nakrętka na kluczy. No jeszcze tutaj z drugiej strony to dokładnie to samo. No i teraz nakrętka to jest na kluczyk, z tego co dobrze pamiętam, na kluczyk 10. No i tutaj łapiemy, tam palcami dokręcamy ile się da. Tutaj też właśnie mówię, trzeba pamiętać, żeby no, ta uszczelka ładnie tam się wpasowała w ten otwór na te śruby. Żeby gdzieś tam też na bok się nie przegięła, bo będzie po prostu ciekło, nie będzie trzymał. No i jak mamy złapane, to kluczyk 10. I dokręcamy. I tak jak widzicie, jeśli to się dokręci, no nie ma prawa, żeby tędy woda poleciała. Tutaj też dokręcamy do oporu, ale rzecz jasna z wyczuciem, bo jak się przeholuje, to po prostu ten pojemnik na wodę potrafi pęknąć. Jak już czujemy taki większy opór, to po prostu zostawiamy. I teraz tak, uszczelka. I teraz tam od spodu ręką przytrzymujemy tą uszczelkę, żeby nie wypadła, się nie przesunęła i zakładamy cały ten zbiornik. I tam jak postawimy, to jak widzicie palce wysuwam, to zbiornik opada, jest osadzony, teraz wystarczy tylko dokręcić.
Czyli tutaj najpierw idzie podkładka metalowa, potem właśnie ta nakrętka motylkowa i też ręką dokręcamy ile się da, potem to wszystko dociągamy. No jedną stronę mamy złapaną, teraz z drugiej strony. Dokładnie tak samo, podkładka metalowa i ta nakrętka motylkowa i przykręcamy tam palcami na ile mamy siły. No tutaj jak widzicie, no dostęp jest w miarę dobry, nieraz jest cięższy dostęp, zależy od muszli. No ale tu jak mamy już to przykręcone, no ja mam teraz taki sprytny kluczyk i dociągam to do oporu. Tutaj wystarczy, no się poczuje, że pojemnik na wodę się tutaj z tą właśnie podstawą styka i to wystarczy, nie ma tam aż tak na siłę dokręcać. Ta uszczelka, która tam założyliśmy, ona się tam ładnie wpasowuje i wtedy to wszystko uszczelnie. Także ten zbiornik skręcamy, no żeby to stał stabilnie, nie kołysał się, ale też no nie wolno przesadzać z dokręcaniem, bo no, to jest kruche i wbrew pozorom bardzo łatwo można przeholować i żeby pękło. No i teraz pozostaje nam przykręcić wężyk. I w sumie to, co tam od spodu łączenie mamy zrobione, teraz będziemy montować całą resztę. No i tutaj już widzicie, zawór napełniający jest założony. Teraz musimy dopasować wysokość tego zaworu spustowego. Tutaj ściągam te blokady, bo tutaj wysokość właśnie można na tych ramionach, że tak powiem, regulować wyżej, niżej, dać dopasować po prostu do wysokości tego pojemnika na wodę. Blokad na razie nie zakładamy, bo one dość ciasno wchodzą, ciężko się wychodzi, czyli na razie zakładamy tylko tak na sucho. I teraz tak, przymierzymy tą pokrywę, tutaj jeszcze ten stary przycisk wykręcamy, bo on tutaj nie będzie z pewnością pasował. To tam do kolekcji, do śmieci. I teraz tak, zakładam pokrywę i nakręcam przycisk, sprawdzam, czy dochodzi do końca, czy nie ma luzów. Jak jest ok, to możemy zablokować, tak żeby nam się to nie przesuwało. Tutaj na tych bocznych ramionach, tu widzicie, tam leżą takie niebieskie cypki, je wciskamy i wtedy mam pewność, że nam ani się nie wypnie, ani się nie zmieni położenia. Tutaj spłuczka była, ten pojemnik na wodę trochę taki wyższy. A klient tu chciał, żeby nabierało trochę więcej wody. Czyli tu jeszcze możemy wyregulować tym środkowym, czyli odkręcimy tą niebieską nakrętkę, którą tutaj jest i podniesiemy to do góry, bo to jest tak zwany
przelew, no i jednocześnie spust wody, czyli to też możemy regulować na wysokość, podnosimy do góry i uszczelkę obniżamy i skręcamy to wszystko, wtedy tej wody będzie można nabrać tutaj więcej, bo tak to po prostu by się przelewało albo by było mniej wody. I teraz to zakotwiczymy, że tak powiem, w tym koszu. Tutaj te cięgło do spuszczania wody jeszcze tutaj trochę podniesiemy, żeby wyregulujemy, żeby więcej tej wody się nabierało. Teraz tu odkręcam zawór główny i napełniamy, sprawdzamy, czy wszystko działa tak jak powinno. To jeszcze sprawdzam, czy przy napełnianiu, czy gdzieś nie podcieka. No i czekamy, aż się napełni. Sprawdzimy poziom wody. Jak widzicie, to jest niecałe pół zbiornika, czyli no, tutaj klient powiedział, że chce zdecydowanie więcej tej wody, czyli podkręcamy pływak do góry, żeby tej wody się więcej nabierało. Na pływaku na tym można regulować, czy więcej wody ma być, czy mniej. Czy sprawdzamy, czy nie ma nigdzie wycieków, czy do muszli nie przylatuje. I teraz możemy to pokrywę skręcić. Znaczy pokrywę i tego tylko tutaj jeszcze przetarłem, bo tam był nalot taki po starym, także tutaj ładnie przetarłem, żeby było czysto pod tym przyciskiem. I teraz to skręcamy. No i w tym przypadku też jest takie mocowanie tej klapy. No i teraz sprawdzamy. Tutaj jest z funkcją stop, czyli jak drugi raz się naciśnie, to zatrzymuje ten spust wody. No i tak mniej więcej to efekt końcowy wygląda. Trochę ogarnąć tutaj po pracy. Jeszcze raz tutaj spuszczam wodę, sprawdzam, czy nie ma wycieków przy spuszczaniu. No i jest wszystko ok. No i w sumie tyle. No i tak, jesteśmy po robocie. Jak widzieliście, no tak podejrzewałem, no nie było jakichś tam niespodzianek, kłopotów, także poszło gładko, sprawnie. No i tak jak mówiłem, wymieniłem wszystko, co było do wymienienia, tylko została praktycznie ceramika stara. Także ten zawór napełniający, spustowy, śruby mocujące, uszczelka, czyli taki komplet. No, to także co tu dużo mówić, no tutaj chyba nie ma za dużo co omawiać, no. Tam to było, jak widzieliście, już dość mocno zużyte. Jak ja kocham starówkę.
dość mocno zużyte i raz, że wodę tam jak widzieliście, klient gardkiem dociskał, żeby się woda nie przelewała, blokował. No każdy sposób dobry jak działa, prawda? No ale teraz już zapomnij o problemach na parę lat przynajmniej. No, także to chyba tyle. Ja jadę sobie dalej. Dzisiaj mam trochę pracy. I co? Do zobaczenia przy następnym materiale. Trzymajcie się, cześć.